بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Так, нахьву кхидӀа дӀагуш ву, иншааллахӀ. باب البدل. Бадал цхьа заменяющее слово бохург ду. ТӀаккха, иншааллахӀ, кхетар ду вай. إذا أبدل اسم من اسم. Цхьа исма кхечу исманца хийцча, أو فعل من فعل, я цхьа фиӀл хийцча иштта, تبعه في جميع إعرابه. ТӀаккха цунна тӀаьхьа дозар ду и хийцинарг, цунна мел далийнарг, цунна цунна полный измененешца, цунна иӀрабца хӀара лелар ду боху. То есть, по-любому, и хийца хуьлуш цхьа дош дӀа а даьккхина, дӀадаьккхина дацахь, цунна метта кхин дош далийнехь, цунах тера хила деза бохург ду иза. وهو على أربعة أقسام, цуьнан диъ дакъа ду боху. بدل الشيء من الشيء, то есть цхьа хӀума хийцар кхечу хӀуманца полностью. وبدل البعض من الكل. ТӀаккха полный дош долу, то есть кхоччуш долу хӀуманна юкъара цхьа, тӀаккха цун юкъара цхьа дакъа хьакъастош хийцар ду боху. وبدل الاشتمال. ТӀаккха иштта название ю иштимал, чулацар бохург ду, иштта بدل الاشتمال бохуш дерг ю бадал. وبدل الغلط. ТӀаккха ошибкан бадал ю боху. نحو قولك, хӀинца вай дийцинчун примераш ю уьш, например, ахь аьлча: قام زيد أخوك. Первыйчун ю хӀара, то есть بدل الشيء من الشيء юкъа догӀуш ду хӀара. То есть Зайд хьалагӀеттинера أخوك, хьан ваша боху, أخوك аьлла тӀетоьхна цунна. То есть قام أخوك аьлча мегаш дара, قام زيد аьлла, юха أخوك аьлла, цунна метта далийна ду хӀара дош. То есть цунах тера: وأكلت الرغيف ثلثا. Аса цхьа лепешка йиъира, аьлла, وأكلت الرغيف ثلثه аьлла тӀетоьхна. То есть цуьнан кхоалгӀа дакъа диъира ас боху. То есть уточнение ю хӀара, бадал ду хӀара. То есть بدل البعض من الكل, цу юкъа догӀуш ду хӀара. ونفعني زيد علمه боху. Суна Зайдо пайда бинера боху, юха علمه боху, цуьнан Ӏилмано. То есть بدل الاشتمال. Цу юкъа догӀуш ду хӀара. ورأيت زيدا الفرس. Суна Зайд гинера, говр гинера боху. То есть гӀалат юкъа догӀуш ду хӀара. أردت أن تقول, хьуна ала лиира, رأيت الفرس, то есть говр гинера аьлла аш вара, فغلطت, ахь ошибка даьккхина, فأبدلت زيدا منه. Цунна метта Зайд элира ахь боху. То есть ошибка даьккхина, юха тӀаьхьа الفرس олу ахь. Иза цуьнан бадал ду иза. Так, хала хӀума дац иза. باب منصوبات الأسماء. ТӀаккха исмашах мансуб дерш дуьйцуш долу глава бохург ду хӀара. المنصوبات 15. И мансуб дешнаш 15 ду боху. وهي, уьш муьлш ду, المفعول به. Так, хӀара ду, вайна дуьйцуш ду, والمصدر. Иза кхетар ду вай, وظرف الزمان وظرف المكان. То есть обстоятельства времени и места бохург ду иза, والحال, хьал ду, والتمييز, тӀаккха тамйиз ша хьакъастар бохург ду иза, хӀун ду, иншааллахӀ, кхетар ду вай, والمستثنى, тӀаккха исключение ю-кх иза. واسم لا, то есть إلا алар ду-кх иза. واسم لا, то есть ла тӀехьа долуш долу дош, например, لا علم, например. والمنادى, тӀаккха шега мохь тухуш верг, то есть, например, يا عبد الرحمن, мансуб ду عبد. والمفعول من أجله, или يا راحلا, например, или يا رجلا, иштта олуш шайн меттигаш ю, иншааллахӀ, дуьйцур ду вай. والمفعول من أجله, тӀаккха хӀара иштта цӀе ю, иза вай уьш подробно дерг дийца дезаш ду. والمفعول معه, хӀара ша, иншааллахӀ, дуьйцур ду вай. То есть вийдаш ю, шу церан пример ша лур, иншааллахӀ. وخبر كان وأخواتها, тӀаккха кана хабар дуй, иза цуьнца канас лелош долу кхидолу дешнаш, церан хабар мансуб хуьлуш ду. واسم إن وأخواتها, исм, инна исми, цуьнца иннас лелош долу кхидолу дешнаш, анна дуй, например, كأن, тӀаккха церан исма иза мансуб хуьлуш ю. والتابع للمنصوب, мансубан тӀехьа долуш дерг табиӀ. Иза цунах тера хила деза. وهو أربعة أشياء, уьш диъ хӀума ду, النعت, то есть дийцина вай, والعطف дийцина, والتوكيد والبدل, уьш вай дерг дийцина, то есть цунах тера нагахь санна хӀокхеран хьалхара дош мансуб далахь, хӀуш ву иштта мансуб хила дезаш ду. باب المفعول به. ХӀинца вай, иншааллахӀ, мафӀулун бихӀ дуьйцур ду вай. وهو, и хӀун ду аьлча, الاسم المنصوب, и шайн насб долуш долу исм ю иза, الذي يقع به الفعل. Шеца цхьа кхин Ӏамал хуьлуш, цхьа хӀума, цхьа действие хуьлуш дерг ду-кх и. Дош ду-кх и, шена тӀехь цхьа действие хуьлу цуьнан. نحو, например, ضربت زيدا, زيدا مفعول به ду. وركبت الفرس, тӀаккха فرس хӀокхахь مفعول به ду. وهو قسمان, иза ши вид ду цуьнан, ши дакъа ду: ظاهر ومضمر, то есть открытый, явный и скрытый. فالظاهر ما تقدم ذكره. ЗахӀир дерг вай дийцинарг ду, то есть цӀераш йоккхуш: زيد، عمرو، محمد. والمضمر قسمان. Мудмар шин декъе доьхуш ду, в свою очередь, متصل ومنفصل. То есть муттасил ду хоьттинарг, ва мунфасил ду тӀаккха дӀасакъаьстинарг бохург ду иза. فالمتصل 12. И муттасил 12 кепара ду. وهي, уьш муьлхаш ду аьлча, ضربني, то есть и ни дуй, муттасил ду. وضربنا, на ду. وضربك, ка ду. وضربك، وضربكما، وضربكم، وضربكن، وضربه، وضربها، وضربهما، وضربهم، وضربهن. То есть кхеташ ду цунах. والمنفصل 12. وهي, и мунфасил къаьстинарг тоже 12 ду, уьш муьлхаш ду аьлча, إياي. Например, ضرب إياي, то есть ضربني ца олуш, إياي олу кхахь, то есть мунфасил ду кхара. إياي, то есть суна тоьхна, ضرب إياي. وإيانا، وإياك، وإياك، وإياكما، وإياكم، وإياكن، وإياه، وإياها، وإياهما، وإياهم، وإياهن. Понятно. باب المصدر. Масдар дуьйцур вай. المصدر هو, масдар хӀун ю иза, الاسم المنصوب, и шайн насб дина исм ю, الذي يجيء ثالثا في تصريف الفعل. КхоалгӀа догӀуш дерг ду иза фиӀлана тасриф ечу хенахь, نحو, например, ضرب يضرب ضربا، خرج يخرج خروجا, то есть и тӀаьхьа догӀуш дерг, иза масдар олу цунах. ضربا хӀокхахь и ду-кх. وهو قسمان, иза шин декъе доьхуш ду, لفظي ومعنوي, то есть шен дешца дерг ду, маьӀанца дерг ду. فإن وافق لفظه لفظ فعله فهو لفظي. Нагахь санна цуьнан иза дош, иза масдар дош шен фиӀл дешанца догӀуш далахь, иза лафзи хуьлу боху, то есть дешанца дерг. نحو, например, قتلته قتلا. То есть аса верца вийри бохург ду-кх иза, قتلا. وإن وافق معنى فعله دون لفظه فهو معنوي. Нагахь санна шен фиӀлан маьӀанца догӀуш долуш, дешанца догӀуш доцуш далахь, цунах маӀнавий олу, то есть маьӀанца дерг. نحو, например, جلست قعودا. То есть جلوسا ца боху, قعودا, ну маьӀна цхьаъ ду-кх цуьнан, цундела маӀнавий ду хӀара. وقمت وقوفا. То есть со хьалагӀиттира хьалагӀаттарца. وما أشبه ذلك, иштта кхин а. باب ظرف الزمان وظرف المكان. ТӀаккха обстоятельства времени и места юьйцуш глава ю. ظرف الزمان هو. ظرف الزمان хӀун ю, то есть обстоятельство времени бохург ду иза. هو اسم الزمان المنصوب. Иза цхьана хан юьйцуш цхьа исм ю иза, المنصوب, насб дина дош, بتقدير, то есть ахь дагалоцуш في, في бохуш долу дош. То есть نحو, например, اليوم, то есть في اليوم бохуш санна маьӀна хуьлу, то есть сегодня. والليلة, сегодня ночью, وغدوة، وبكرة، وسحرا، وغدا، وعتمة، وصباحا، ومساء، وأبدا، وأمدا، وحينا، وما أشبه ذلك. И дешнаш вайн довза дезаш ду, ца довзахь словарь чу хьовсур ву. То есть обстоятельства времени гойтуш дешнаш ду уьш. وظرف المكان هو. ТӀаккха обстоятельство места хӀун ду аьлча, اسم المكان المنصوب بتقدير في. ТӀаккха иза цхьа меттиг гойтуш исм ю, насб дина дош, дагалоцуш في, نحو, например, أمام, то есть впереди, وخلف، وقدام، ووراء، وفوق، وتحت، وعند، ومع، وإزاء، وحذاء. То есть шаьшшинна почти цхьа маьӀна ду, напротив бохург ду иза, وتلقاء, то же самое, иштта примерно маьӀна ду, ثم، وثم, то есть وثم, там бохург ду иза, وهنا، وما أشبه ذلك, иштта кхидӀа долу дешнаш насб хуьлу хӀокхарна. باب الحال. ТӀаккха хьал хӀун ю? الحال هو الاسم المنصوب. Иза насб дина дош исм ю иза, المفسر لما انبهم من الهيئات. ТӀаккха билгалдоккху иза хьало, ца дойуш долу, скрытый долуш долу хӀума, иза положение эр ду-кх вай. نحو قولك, например, ахь аьлча, جاء زيد راكبا. То есть Зайд веанера, ахь муха веана олу, гойту-кх ахь, راكبا аьлла. То есть говран тӀехь волуш, например. وركبت الفرس مسرجا. Со говран тӀе хиира, مسرجا боху, то есть цуьнан тӀехууш йолу хӀума шен тӀе йиллина йолуш иза говран. ولقيت عبد الله راكبا. Ас Ӏабдуллах встретить винера, иза цхьана хӀуманна тӀе хиъна волуш. وما أشبه ذلك, иштта цунах тера кхидӀа долу хӀума. ولا يكون الحال إلا نكرة. И хьал накира дош бен ца хуьлу боху, то есть определённый ца хуьлу иза. ولا يكون إلا بعد تمام الكلام. И хила ца хуьлу къамел кхоччуш хиллачул тӀаьхьа бен. То есть и ца хилча къамел кхоччуш хила йиш йолуш ду. ولا يكون хила дезаш ду, ولا يكون صاحبها إلا معرفة. Цуьнца догӀуш долу дош, дуьйцуш долу дош, иза по-любому маърифа хила деза боху. Например, جاء الرجل хила деза, جاء رجل хила ца деза, я гӀерташ вара. باب التمييز, тӀаккха тамйиз хӀун ю? التمييز هو الاسم المنصوب. Иза иштта мансуб долуш исм ю, المفسر لما انبهم من الذوات. ТӀаккха билгалдоккху цо ца дойуш долу хӀума من الذوات, из сущностей бохург ду иза. نحو قولك, например, ахь аьлча: تصبب زيد عرقا. Зайд Ӏенаш вара عرقا, то есть хьацарца, хьацар дара цуьнан тӀера Ӏенаш бохург ду иза. وتفقأ بكر شحما. Шахьм оьккхуш вара из-за жира бохург ду иза. وطاب محمد نفسا. Дика хилла Мухьаммад шен санца, шен синца. واشتريت 20 غلاما. Ас эцнера 20, 20 эцнера аса кӀант бохург ду иза. وملكت 90 نعجة. Ас хьаэцна сан куьйга кӀелахь ду, 90 уьстагӀ куьйга кӀелахь бу сан боху. То есть и نعجة и тӀаьхьара догӀуш долу дешнаш ду-кх вай ат-тамйиз. وزيد أكرم منك أبا. Зайд хьол гӀоле ву, منك муха гӀоле ву, أبا, деца, то есть да хьан дела чӀогӀа ву цуьнан бохург ду-кх. وأجمل منك وجها, хьол хаза ву иза юьхьца бохург ду. То есть وجها. ولا يكون إلا نكرة, и накира бен хуьлуш дац, ولا يكون إلا بعد تمام الكلام, къамел кхоччуш хиллачул тӀаьхьа бен хуьлуш дац. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.